Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan terus menyalurkan bantuan banyu barasih kepada warga terdampak kekeringan akibat musim kemarau di sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan. Dinasnya pun terus melakukan kegiatan penyaluran banyu barasih kepada warga sampai ke pelosok terdalam hingga 10 hari ke depan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan terus menyalurkan bantuan banyu barasih kepada warga terdampak kekeringan akibat musim kemarau di sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan. Penyaluran bantuan banyu barasih ini terus dilakukan hingga musim kemarau berakhir. Kepala DKPP Kalimantan Selatan Samsi Rahman, wayah ditakuni Prima TV, wayah melakukan aksi beberasih lahan di kawasan perkantoran pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, baisukan Sabtu 9 September 2023, memadahkan, aksi kemanusiaan ini merupakan langkah nyata wan bentuk perhatian pemerintah kepada warganya nang sedang kesulitan mendapatkan banyu barasih sejak terjadinya kemarau panjang. Bantuan yang diberikan sejalan dengan instruksi Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur kepada seluruh jajaran SKPD di lingkungan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan untuk terjun ke lapangan membantu warga nang terdampak kekeringan akibat musim kemarau. Menurut Samsir Rahman, dinasnya terus melakukan kegiatan penyaluran banyu barasih kepada warga sampai ke pelosok terdalam hingga 10 hari ke depan. Bantuan banyu barasih ini akan dilakukan secara bertahap sampai musim kemarau panjang berakhir. Bahkan dinasnya telah menyiapkan enam tandon berisikan 2.000 liter banyu barasih nang diangkut menggunakan enam unit mobil bak terbuka. Kemudian dibagikan kepada warga nang berada di Kecamatan Cempaka, Banjarbaru. Dipilihnya kawasan Banjarbaru, ujar Samsir Rahman, karena merupakan salah satu kota nang kada hanya terdampak kabut asap akibat kebakaran hutan wan lahan, namun jua krisis banyu barasih akibat musim kemarau. Hari ini, hari Sabtu, kita melaksanakan kegiatan bersama-sama di bawah komando Bapak Gubernur, Paman Birin. Yang pertama, apel kesiagaan mitigasi terhadap kebakaran hutan dan lahan. Nah, semua SKPD dan komponen lainnya itu turun di seputaran kantor Gubernur Kalimantan Selatan. Tepatnya kalau Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan itu di sektor 8 di dekat dengan pengadilan, ya. Nah, kita mendapatkan porsi ini adalah porsi yang paling belakang dan Dinas Pertanian Ketahanan Pangan bersama dengan UPT-UPT-nya. Kemudian pembagian air bersih untuk memenuhi hajat hidup rasa kemanusiaan masyarakat di seputar ini. Kalau hari-hari yang lewat kami sudah membagi di daerah Panji Patan, Tanah Laut, kemudian daerah Awang Bangkal dekat Takisung, itu sudah memprihatinkan sekali juga. Dan ini akan berlangsung terus, kegiatan ini kami laksanakan sesuai dengan arahan dan perintah dari Bapak Gubernur. Samsir Rahman berharap bantuan banyu barasih ini bisa dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya.